كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Тафсир дӀадоьшур ду вай, иншааллахӀ, кхидӀа. أستعيذ بالله. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. ХӀай бусулба нах, баккъал ма дара азартный играш, тӀаккха идолаш, тӀаккха аша кхуьйсуш долу и стрелаш, гадать деш, боьхалла ю шуна шайтӀан Ӏамалх. То есть цара хаздина хӀума ду шуна иза, шайтӀано хаздина хӀума ду шуна иза, فاجتنبوه, цунна гена довлалаш, لعلكم تفلحون, толам баьккхинчарел хила тарло шу тӀаккха. الخمر, хамра, ша вино бохург ду иза, هي جميع الأشربة المسكرة, иза егге дахош мел долу малар ду и боху. Разница яц, вино, кхин дерг хӀу ялахь, вахош хӀума ю иза, хьарам иза. والميسر يراد به القمار. Майсир, къимар ю, къимар, то есть азартные игры. أي اعلموا, хӀай шуна хаийла, يا معشر المؤمنين, хӀай бусулба нах, أن الخمر والقمار, хӀара шиъ а, والأنصاب, тӀаккха идолаш, أي الأصنام المنصوبة للعبادة, то есть Ӏибадатна дӀахӀиттина йолу, والأزلام, тӀаккха أي القداح, то есть стрелаш ду уьш, التي كان أهل الجاهلية يستقسمون بها. Уьш ю уьш, жахӀил хенахь хилла болу наха, цаьрца шайна рицкъ лохуш хилла йолу, то есть истакъсама бохург, тӀаккха шай цхьа хӀума решать дар, цхьа хӀума карадан гӀертар, къастар ду-кх иза, короче. То есть и стрелаш царна шай будущее хьовсуш хилла уьш, шаьш хӀун дан деза те, хӀун дан ца деза те. كاستشارة لآلهتهم المزعومة. То есть в качестве, как бы, цхьа дагабовлуш санна, шай цара буьйцуш болу деланаш дагабовлуш санна хӀума хилла цара лелош. كل هذه المذكورات, хӀара дерриге хьахийна долу хӀуманаш, نجس وقذر, боьхалла ю, من تزيين الشيطان ووسوسته, шайтӀано хаздина хӀума ду иза, цуьнан васвас ду иза. لإضلالكم وإبعادكم عن طاعة الله, шу галдахархьама, шу гена дахархьама АллахӀан муьтӀахь хиларна. فاجتنبوا هذه القذارات الحسية والمعنوية. Гена довла хӀокху боьхаллашха, тӀаккха материальный йолу боьхаллаш, тӀаккха смысловой боьхаллаш, шинне кепара уьш, لتفوزوا برضا الرحمن, аша толам баккхархьама, АллахӀ реза хиларца, وتبتعدوا عن وساوس الشيطان, шу гена довлархьама шайтӀан васвасех. ولفظ الاجتناب, тӀаккха иджтинаб, اجتنبوا бохуш долу дош, أبلغ من لفظ التحريم, хьаррама бохуш долу дешалла, то есть тахьрим, хьарам деш долу, хьаррама хӀу далира иза, хӀу далира иза, цул чӀогӀа ду и боху, لأنه يفيد البعد عنه كل البعد. ХӀунда аьлча цо вайна цхьа пайда ло, хӀун пайда бу цо луш дерг, хӀун ду, гена валара полностью, и цунна гена валар ло цо боху. ولهذا قال تعالى, цундела АллахӀа аьлла: فاجتنبوا الرجس من الأوثان, гена довла боьхаллах, то есть и боьхалла хӀун ю, тӀулгаш ду, шайна поклоняться деш долу. ولم يقل حرام عليكم عبادة الأوثان, иштта ца аьлла боху. То есть хӀун хьарам ду шуна аьлла ца аьлла, и царна Ӏибадат дар хьарам ду ца аьлла, гена довла аьлла. لأن, хӀунда аьлча, لفظ الاجتناب أبلغ من التحريم, хьарам бохуш долу дешалла чӀогӀа ду гена вала бохуш дерг. ومثله القرب, цунах тера ду القرب, улле вар ду иза къурб ша. ولا تقربوا الزنا, то есть хӀара доху дуьйцург, то есть зинан герга ма гӀо боху. فإنه أشد في التحريم من قوله. Иза чӀогӀа ду хьарам дарехь, вукху дешалла, ولا تزنوا бохуш долу дешалла, например. ولا تزنوا, то есть аша зина ма дойла бохург ду иза. لأن القرب إذا كان حراما, хӀунда аьлча улле вахар хьарам хилча, فمقارفة العمل من باب أولى حرام. ТӀаккха и дар кхин чӀогӀа хьарам хуьлу. ثم بين تعالى الحكمة في تحريم الخمر والميسر فقال. Цул тӀаьхьа АллахӀа билгалдаьккхина хьикмат и маларий, азартный играш хьарам дарх церан мудрость хӀун ю. فقال, цо аьлла: إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر. Баккъал шайтӀан лаьа шуна, шуна юкъа йожо, мостагӀалла, вовшийн ца дезар, маларцаний, азартный играшцаний. ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة. Дела хьахорах шу юхадаккха лаьа цунна, ламазах шу юхадаккха лаьа цунна, فهل أنتم منتهون, шу тӀаккха совцур дац те, шу совцур долуш дац, то есть совца бохург ду-кх. أي ما يريد الشيطان, шайтӀан ца лаьа шуна, بإغرائكم بفعل هذه الرذائل, шу хӀокху боьха хӀумаш шуьга дайтарца лаьаш дац шуна шайтӀа, إلا إيقاع العداوة والبغضاء بينكم, шуна юкъа мостагӀалла, вовшийн ца дезар кхосса бен. وأن يشغلكم, или وأن يشغلكم عن طاعة الله وعبادته. ТӀаккха шу дӀахьовзада бен Делан муьтӀахь хиларна, цуьнан Ӏибадат дарна. وعن الصلاة, ламазаха, التي هي عمود دينكم, шу динан бух болу, опора йолу. فتخسروا دنياكم وآخرتكم, тӀаккха аша шайн дуьне, эхарт дайадо уьш. فهل أنتم منتهون؟ أي استفهام بمعنى الأمر. ХӀара вопрос ду, амр маьӀна долуш, то есть приказной маьӀна ду хӀокхахь, أي فانتهوا عن هذه القذارات المحرمة. То есть гена довла хӀокху хьарам боьхалшаха. ولهذا قال عمر لما سمع الآية, цундела Ӏумарс аьлла хӀара аят шена хезачу хенахь: انتهينا ربنا انتهينا, тхо соьца ца хьуна, я АллахӀ, тхо соьца ца хьуна. وقد جرت عادة القرآن, Къуръан Ӏадат дахана, بالإيجاز في تعليل الأحكام الشرعية, доцца дийцарца, шарӀан долуш долу ахькамаш объяснять дарехь цхьа доцца дуьйцуш ду Къуръан чуьра, Къуръан Ӏадата, والاكتفاء بالتحذير منها. ТӀаккха и хӀумаш ма де аьлла, и цу хӀуманна сацам барца иштта дохуш Ӏадат ду. وأما هنا, хӀокхахь, فقد ذكر العلة والسبب. ХӀокхахь причина хьахийна АллахӀа بالإسهاب والتفصيل, подробно. وعدد منها وجوها كثيرة. ТӀаккха иза причинашах масийтта агӀо йийцина АллахӀа, منها, церах ду, хьалхарниг, إلقاء العداوة. ТӀаккха Так. إلقاء العداوة والتباغض بين البشر. Хьалхарниг, мостагӀалла, вовшийн ца дезар кхоссар адаман юкъахь. Первая причина ю. То есть ит шина хӀумано деш долу хӀума хӀара гӀула. ШолгӀаниг الصد عن ذكر الله وطاعته. ТӀаккха Дела хьахорах, цуьнан муьтӀахь хиларна гена ваккхар, то есть цунах юхаваккхар. КхоалгӀаниг شغل المؤمنين عن أهم الفرائض الدينية. Бусалба нах юхабахар церан уггар коьрта динехь долу фардашах, وهي الصلاة المفروضة عليهم. Уггар церан коьрта фардашах уггар коьрта долчунах бусалба нах юхабахар динехь долу, وهي الصلاة المفروضة عليهم. Иза ламаз ду царна фардина тӀедиллина долу. ДоьалгӀаниг إبعاد المؤمنين عن رحمة الله بانتهاكهم للمحارم. Бусалба нах гена бахар Делан къинхетамах, цара и хьарам хӀумаш дарца, كما وصف الخمر والميسر أي القمار بأنهما رجس. ТӀаккха цо описать дарх терра и маларий, тӀаккха и азартный играш, и боьхалла ю аьлла, وقذر، بأنهما رجس وقذر من عمل الشيطان اللعين ووسوسته. ШайтӀан Ӏамалх, Делан неӀалт шена хилла долу, цуьнан васвасах. وأن الشيطان يريد تخريب عقل الإنسان. ТӀаккха шайтӀанна лаьа аьлла, адамийн хьекъал галдаккха. على طريق الخمر والميسر. То есть иштта АллахӀа хаийтина, что шайтӀана адамийн, хӀара юкъа лоцу бохург ду иза, то, что шайтӀан лаьа адамийн хьекъал галдаккха путём спиртного и азартных игр. وكل ذلك لينبه على خطر وضرر هاتين الرذيلتين. ТӀаккха и дерриге ду вайга тидам бойтуш хӀокху иза опасности, иза зене хӀокху шина боьхалле долуш долу. فتدبر أسرار القرآن الكريم. Ахьа ойла е тӀаккха Къуръан чохь долуш долу и къайленашна ойла е. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فاحذروا, АллахӀан муьтӀахь хила, элчанна муьтӀахь хила, فاحذروا, ларло. فإن توليتم, шу юхадовлахь, فاعلموا, шуна хаийла, أنما على رسولنا البلاغ المبين, сан элчанна тӀехь шуна билггал дӀакхачийта дар бен кхин хӀума дац шуна. أي أطيعوا أمر الله, ай, Дела, АллахӀан омранна муьтӀахь хила. وأطيعوا أمر الرسول, элчанна омранна муьтӀахь хила. واحذروا من مخالفتهما في ذلك. ТӀаккха и цу хӀуманна тӀехь цаьршинна дуьхьал довларх ларло. فإن أعرضتم عن الطاعة والامتثال, шу нагахь санна юхадовлахь муьтӀахь хиларна, цара бохург дарна, шуна и цу хӀуманна шу юхадовлахь, فاعلموا, шуна хаийла, أن الرسول ليس عليه, элчанна тӀехь дац шуна, إلا تبليغكم الرسالة, шуна и шен рисала, и мисси дӀакхачор бен. وقد فعل ذلك, цо иза дина. فلم يبق بعد ذلك إلا العقاب. Цул тӀаьхьа дӀадисина дац шуна бекхам бар бен, الذي ينتهي بكم إلى الدمار. И бекхам бу иза, и наказание иза, шу полный хӀаллакдийр долуш, и цу хӀумане кхочур долуш. Шу и цу хьоле кхачор долуш бекхам бу иза. وهذا العقاب, тӀаккха хӀара бекхам, إنما يتولاه الجبار جل جلاله. ХӀара наказание АллахӀо шена тӀелоцур йолуш ю. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا. ТӀаккха цхьа а зе дац, къа дац бусалба нахана, дика Ӏамалш еш болчарна, цара хьалха къаркъа хьарам далле, цара меллехь царна галдаьлла хӀума дац. إذا ما اتقوا وآمنوا, уьш Делах кхоьруш бусалба хилахь, وعملوا الصالحات, дика Ӏамалш еш хилахь, ثم اتقوا وآمنوا, юха цул тӀаьхьа кхин Делах кхерехь совбевлла, кхин чӀогӀа ийманехь совбевлла уьш балахь, ثم اتقوا وأحسنوا, цул тӀаьхьа Делах кхерарх совбевлла, дика Ӏамалш цара йинехь, والله يحب المحسنين, АллахӀана дика Ӏамалш еш берш беза. روي, дийцина, عن البراء بن عازب, хӀонгара, أنه قال, цо аьллера аьлла: مات ناس من أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام, асхьабаш беллера, وهم يشربون الخمر, къаркъа молуш болуш. То есть къаркъа хьарам дар доссале. فلما نزل تحريم الخمر, тӀаккха къаркъа хьарам дар аят доссинчу хенахь, قال ناس, наха элира: يا رسول الله, хӀай Делан элча, كيف بإخواننا الذين ماتوا وهم يشربونها؟ ТӀаккха хӀун хьал хир ду вай вежарший, и молуш хилла болу, молуш хилла болуш белла болу? فنزلت الآية, тӀаккха аят доьссира: ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا، الآية، رواه أحمد والترمذي. ХӀокху шинна дийцина хьадис ду иза. والمعنى, цуьнан маьӀна: ليس عليهم إثم ولا عقاب. Царна къа хир дац, наказание хир яц, فيما تناولوه, цара, من الخمر, цара къаркъа малар бахьана долуш, قبل تحريمها, и хьарам дале хьалха. إذا كانوا مؤمنين, уьш бусалба хилахь, متقين لله, Делах кхоьруш, واستمروا على ما هم عليه من الإيمان, тӀаккха и ийман тӀехь кхидӀа чӀагӀбелла уьш дӀа а баханехь, وترك المحرمات, хьарам хӀумаш Ӏаддитарехь, ثم عملوا الأعمال الحسنة, дика Ӏамалш цара йинехь, فإن الحسنات يذهبن السيئات, баккъала дика Ӏамалш гӀонаш йойу. والله يحب المحسنين, АллахӀана дика деш берш беза, لأن من صار محسنا, хӀунда аьлча дика хӀума деш цхьаъ валахьа, صار عند الله محبوبا, АллахӀана дукхавезаш хуьлу иза, والله لا يعذب حبيبا, АллахӀа шен дукхавезачунна Ӏазап ца ло. يا أيها الذين آمنوا, хӀай бусалба нах, ليبلونكم الله, АллахӀа зуьйр ду шу, بشيء من الصيد, и охотничий дича царний, تناله أيديكم ورماحكم, и дича ю иза шу куьйгашца аш лоцуш, шайн копьёшцаний аш лоцуш, ليعلم الله من يخافه بالغيب, АллахӀана вовзархьама шайна вой шех кхоьруш верг шайна гуш воцучунехь. فمن اعتدى بعد ذلك, цул тӀаьхьа, и хьарам динчул тӀаьхьа, тӀехвуьйлуш цхьаъ валахьа, فله عذاب أليم, цунна лазаме Ӏазап хир ду. أي اعلموا يا معشر المؤمنين, хӀай бусалба нах, шуна хаийла, أن الله سيختبركم بشيء من صيد البر, АллахӀа зуьйр ду шу цхьана хӀуманцаний, то есть иза охотничий дичи, лаьттахь лелаш йолу, то есть морской йоцуш. في حال إحرامكم بالحج أو العمرة, шу ихьрам дихкина долуш, хьаджан я Ӏумратан, تنال صغارها الأيدي، صغاره الأيدي, церан жимийнаш шу куьйгаш ца лоцуш, иштта дича ю иза, وكباره الرماح, йоккханиг копьёш лоцуш. ليتميز منكم المؤمن الصادق, шух билгалвалархьама бакъволуш волу муъмин стаг, الذي يخاف ربه بالغيب, шен ца гучунехь Делах кхоьруш волу, فلا يتعرض للصيد, тӀаккха и лаца, иза охотиться деш воцуш волу, من ضعيف الإيمان, слабый ийман долчунах, и хьакъастархьама, الذي ينتهك المحارم, хьарам хӀумаш деш волу. فمن اصطاد منكم بعد النهي والتحريم, шух охотиться цхьамма дахьар хьарам динчул тӀаьхьа, فله عند الله عذاب أليم, цунна лазаме Ӏазап хир ду АллахӀан гергахьа. نزلت هذه الآية, хӀара аят доьссина في غزوة الحديبية, Хьудайбия гӀазотехь. ابتلاهم الله بالصيد, АллахӀа вазийра уьш иза охотничий дича царний, وهم محرمون, уьш ихьрам дихкина болуш. فكانت الغزلان والأرانب والطيور تغشاهم في رحالهم. ТӀаккха и, хӀун олу цунах, газельш, тӀаккха кроликаш, зайцаш, тӀаккха кхидолу птичаш догӀуш хилла царна, церан и палаткаш йоцчий. ويتمكنون من صيدها, уьш лаца царна охота ян ницкъ болуш хилла уьш, فهموا بصيدها, тӀаккха царна лаца дагадеана уьш, فأنزل الله تحريم ذلك, АллахӀа хьарам дар доссийра тӀаккха аят, وقد كان الصيد مما تعيش به العرب. И охота, и Ӏарбаша иза шаьш лелош хӀума хилла иза, иза охота, и царна бехаш хилла уьш, وتتلذذ باقتناصه. ТӀаккха самукъа долуш хилла церан и охотиться дар царна, и хӀуй охотничий диччан тӀе, то есть царна и животнышан тӀе охотиться дарх самукъа долуш хилла уьш, ولهم فيه الأشعار والقصائد الحسنة. Царна и цу хьокъехь дуккха стихиш ю, кхийолу поэмаш ю хаза йолуш. والله يختبر عباده بما شاء, АллахӀа шен лаьачу хӀуманца шен лайш зуьй. وتأكيدا لهذا التحريم جاء بعده قوله سبحانه. ТӀаккха хӀара хьарам дар чӀагӀдеш, цул тӀаьхьа АллахӀан дош деана: يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم. ХӀай бусалба нах, аша и охотничий дича ма йойла, шу ихьрам дихкина долуш. ومن قتله منكم, шух цхьамма и дехьа, متعمدا, шена хаа а хууш, намеренно, فجزاء, тӀаккха цунна бекхам бу, مثل ما قتل من النعم. То есть цо йийна йолу хӀуманах терра хӀума яла еза цо من النعم, только иза من الأنعام боху санна ду-кх иза, то есть либо муьрг ду иза, либо етт бу иза, либо уьстагӀ бу иза, сераха ша йийна йолу хӀуманах тернига, цунах тернига, хӀу иза, хӀокхуьнах дӀаяла езар ю цо, يحكم به ذوا عدل منكم. То есть и مثل ما قتل من النعم, то есть иштта цунах тернига хӀара ю ала шиъ тешаме волуш хила везаш ву боху иштта хьукам деш. هديا بالغ الكعبة. То есть хӀадюн, и КаӀба йоцчу дӀагӀуш йолу животныш гӀолу. То есть иштта иштта хьолехь йолуш ю иза بالغ الكعبة, КаӀбан тӀе кхаччалц иштта дӀайига езаш йолуш ю-кх иза боху. То есть цигахь урс хьакха дезаш ю-кх иза. أي لا تقتلوا الصيد وأنتم محرمون. Ма е аша иза шу ихьрам дихкина долуш. ومن قتله في حالة الإحرام, ихьрам дихкина долуш цхьамма яхьа, فعليه جزاء, цунна бекхам бу, مماثل لما قتله من الأنعام. Цо йийна йолу хӀуманах тернига, только из этих, из анӀама, вайца йийцинарш ю уьш, وهي الإبل والبقر والغنم. Уьш хӀорш ю вайца йийцинарш ю уьш, то есть верблюдаш, етт, тӀаккха уьстагӀий. يحكم بالمثل حكمان عدلان من المسلمين. ТӀаккха и тера ю аьлла, иштта хьукам деш верг шиъ тешаме волуш, ши бусалба нах шиъ хила везаш ву. يهدى إلى فقراء مكة. Юьгуш ю иза Маккахь болуш болу къечу нахана. فيذبح في الحرم. Иза хьарамехь урс хьокхуш ду цунна, урс хьокхуш ду цунна тӀаккха, ويوزع على فقراء الحرم. ТӀаккха йоькъуш ю иза, иза хьарамехь болуш болу къечу нахана. أو كفارة, я каффарат ду, طعام مسكين. طعام مسكين, то есть طعام مساكين, то есть къечу нахана яа мелар ду-кх. أو عدل ذلك, я цунах тера кхиниг ду шуна, صياما, марха кхабарца, ليذوق وبال أمره, хӀара дерриге хӀунда ду, ша дина долу хӀуманна тяжесть цо чам баккхархьама, то есть мегаш дац вай, дина мегаш доцу хӀума дина цо, и бала хаа болуьйтуш ву-кх цунна. عفا الله عما سلف, дӀадахана долу хӀуманна АллахӀа гечдина, то есть хьарам дале хьалха хилларг. ومن عاد, юхаваьлларг, то есть юха и цу хӀумане веанарг хьарам динчул тӀаьхьа, فينتقم الله منه, АллахӀа бекхам бийр бу цунна, والله عزيز, АллахӀ чӀогӀа ву, ذو انتقام, бекхам чӀогӀа беш ву. أي فإن لم يكن للصيد مماثل من النعم. Нагахь санна, и цо йийна йолу хӀуманна цунах тера цхьа а хӀума яцахь, из этих, из скота, كالطير والأرنب, например, цхьа птица хуьлийла иза, я кролик хуьлийла иза. والحمام البري, или цхьа земляной, хӀу иза, цхьа гӀолонах голуб хуьлийла иза. فتقوم قيمته. ТӀаккха цо йийна йолу хӀуманна мах хӀоттор бу, ثم يشترى به, юха цуьнца оьцур ду даар, طعام يدفع لفقراء الحرم. ТӀаккха цунах цхьа яам оьцур ю, юха хьарамехь болуш болу кхечу нахана дӀахьалуш. يدفع لفقراء الحرم، لكل مسكين صاع من التمر أو الحب. ХӀора кхечу стагана цхьаъ са, са олу цунах, соӀ хир ю, либо из фиников, либо из других зёрен. ومن كان فقيرا, къе цхьаъ валахь, لا يملك المال, ахча доцуш, فعليه صيام أيام, цунна марханаш кхабар тӀехь ду, يصوم عن كل صاع يوما, хӀора соӀах марха кхобур ду цо, ليذوق سوء عاقبة هتكه لحرمة الحرم. Цо чам баккхархьама, гӀо последствий ша и хьарамехь долуш долу хьурмат дохадар бахьана долуш. عفا الله عما سلف, хилла даьллачунна АллахӀа гечдина, من الصيد قبل التحريم, то есть и цӀа хӀоттах хьарам дале хьалха. ومن اصطاد بعد التحريم, хьарам динчул тӀаьхьа охота ца деш цхьаъ валахь, فله عذاب مؤلم موجع, цунна лазаме Ӏазап хир ду. نبه تعالى إلى أن حالة الإحرام, АллахӀа хаийтина, что и ихьрам хьал, يجب أن يأمن فيه كل شيء, цигахь массо а хӀума безопасности хила дезар. الإنسان والطير والحيوان, адам далира иза, я птица далира иза, я кхин животное далира иза, والوحش, тӀаккха дикий зверш далира уьш. فمن أحرم ودخل البيت الأمين, тӀаккха ихьрам дихкина хьараме цхьаъ чуваьллехь, البيت الأمين, то есть безопасный дом бохург ду иза, الذي جعله الله حرما آمنا, и цӀа ду иза АллахӀа ша хьарам дина, тӀаккха безопасный дина долу, хьарам дина бохург ду, вон хӀума дан цхьа хӀума цига ца мегаш. فالواجب أن يأمن كل مخلوق. Ваджиб ду, أن يأمن كل مخلوق على نفسه منه. Так. Ваджиб ду, массо а хӀума кхоьллина долу АллахӀа безопасности хила дезаш ду шен дегӀехь, и цу адамех, то есть цхьа а цуьнгара зе дала дезаш дац цунна, حتى الطير والشجر والوحش. Даже птича далира уьш, дича далира уьш, тӀаккха кхин йолу зверш далира уьш, فلا يجوز قلع الشجر بمكة. ТӀаккха дитт хада мегаш дац, кагдан мегаш дац Маккахь, ولا الصيد, я охотиться, ولا اللقطة, я охьавеача хӀума хьаэца, ولا ترويع شيء فيها, я цхьа хӀума кхеро, لأنها بلدة الأمن والأمان, хӀунда аьлча иза безопасность шен чохь йолуш меттиг, города и йолу дера. وأحل لكم, магийна шуна, صيد البحر, тӀаккха охотиться дан на то, что в море, ду-кх вай. وطعامه, цу чохь йолу яам, цу чохь йолуш йолу чӀерий мегаш ду шуна, متاعا لكم, шуна пайда эцархьама, وللسيارة, кхин болу путникашна, سيارة المسافرون боху санна ду. وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما. ТӀаккха дуьнен тӀехь йолуш йолу, то есть поверхностный, земляной хӀуманна охотиться хьарам ду шуна, шу ихьрам дихкина мел ду. واتقوا الله الذي إليه تحشرون, Делах кхера, шу цуьнга доьрзур долу. أيها المسلمون, хӀай бусалба нах, صيد البحر, тӀаккха морской охота, وما يعيش في الماء, тӀаккха хи чохь Ӏаш мел йолу хӀуманна тӀе охотиться дар, من أسماك وحيتان, тӀаккха из рыбы, هو طعام حلال لكم, и шуна хьанал долуш даар ду. سواء كنتم محرمين أو غير محرمين, шу ихьрам дихкина далахь а, дацахь. كما أنه غذاء وطعام للسيارة, иза хиларх терра даар, أي المسافرين, мусафиршна, يتزودون به في أسفارهم, цуьнца шайн кхача кечбо цара шайн путешествиешкахь. وحرم عليكم صيد البر فقط ما دمتم محرمين. Иштта тӀаккха хьарам ду шуна дуьнен тӀехь йолуш йолу хӀуманна тӀе охотиться дар, только шу ихьрам дихкина долчу хенахь. وخافوا عذاب الله في مخالفتكم لأوامره. ТӀаккха Делан Ӏазапах кхера шу цуьнан омаршна дуьхьал дуьйлучу хенахь ала мегар ду хӀокху, الذي ستجمعون إليه يوم القيامة. То есть касательно في مخالفتكم لأوامره, касательно того, что, короче, цуьнан ослушание, касательно этого, цунах кхера. الذي ستجمعون إليه يوم القيامة. И АллахӀа и шу дерриге къематдийнахь и волчу вовшахтухур, шега шу вовшахтухур дерг. فيجازيكم على أعمالكم. ТӀаккха шун Ӏамалшка хьаьжжина шуна цо бекхам бийр бу. ثم ذكر تعالى حرمة البلد الأمين. Цул тӀаьхьа АллахӀа и Макки хьурмат дийцина, والكعبة المشرفة, КаӀбана лераме йолу, التي هي قبلة المؤمنين, бусалбанийн къибла йолу, وحرمة الأشهر الحرم, тӀаккха хьарам беттанашийн хьурмат дийцина АллахӀа. فقال سبحانه, АллахӀа боху: جعل الله الكعبة البيت الحرام, АллахӀа йина الكعبة البيت الحرام, то есть дерриге чулоцуш аьлла АллахӀа, то есть хьарам и цӀа, Макка ала мегар ду хӀокхахь, именно хьарам меттига, قياما للناس, АллахӀ нахана цхьа поддержка эр ду-кх вай цунах. قياما للناس, то есть нах дӀахӀиттош, царна цхьа поддержка еш, царна дикаллин йина меттиг ю иза. والشهر الحرام والهدي والقلائد. Иштта хьарам беттанаш, хӀокхахь хьарам бутт аьллехь, биъ бутт боху буьйцург. والشهر الحرام, иштта иза нахана пайде бина биъ бутт бу, والهدي والقلائد, тӀаккха жертвенный животныйш, والقلائد, уьш животныйш ю, только шайн коча цхьа цунна оьллина. أي صير الله الكعبة المشرفة, АллахӀа йина الكعبة منار هداية, нийсонан маяк йина цунах, ومقر أمن, тӀаккха безопасностан меттиг йина цунах, وصلاحا ومعاشا للناس. ТӀаккха дикалла нахана Ӏан меттиг йина цунах боху. لقيام مصالح دينهم, дӀахӀиттархьама церан динехь долуш долу царна пайде хӀуманаш, ودنياهم, дуьнен тӀехь дерш. فإن الحرم كما هو سبب لأمن الوحش. ТӀаккха хӀунда аьлча и хьарам меттига, كما هو سبب لأمن الوحش والطير, хиларх терра иза безопасностан бахьана животныйшна, ду вай полностью птична, كذلك هو سبب, иштта бахьана ду иза, لحصول الخيرات والبركات, кхидолу диканаш, беркаташ дагӀарна бахьана ду иза. يلوذ به الخائف, тӀаккха кхеравелларг, цхьана хӀуманах кхоьруш верг цига укрытие лоху цо боху Макка. ويأمن فيه الضعيف, тӀаккха слабыйниг безопасностехь хуьлу цигахь. ويربح فيه التجار, тӀаккха йохк-эцар лелош болчарна са йолу церан, цара лелош долу, иза базар ю, и са йолу церан. ويتوجه إليه الحجاج والعمار, тӀаккха хьаьж доьхкуш берш, Ӏумра доьхкуш берш боьду цига. كما جعل الأشهر الحرم, цо барх терра хьарам беттанаш, القعدة والحجة ومحرم ورجب, то есть ذو القعدة وذو الحجة, иштта догӀуш, хӀара биъ бутт бу уьш, قياما لمصالح البشر. То есть нехан, адамашна долуш долу дика хӀуманаш дӀахӀиттархьама. Е ду-кх, يأمنون فيها من القتال, паргӀат хуьлу уьш, тӀемах паргӀат хуьлу уьш иза беттанаш чохь, والغزو والسلب, гӀазот шаххий, яккха нападение еш йолу, ограбление шаххий, وكذلك جعل تعالى للهدي الهدي санна маьӀна ду-кх. Иштта АллахӀа и жертвенный животный йина, وهو الذي يهدى للحرم من الأنعام, иза хьараме югуш хӀума ю, иза скота, متاعا للفقراء والضعفاء. Иштта цо йина цунах пайда эца хӀума къечу нахана, слабый нахана. لا يجوز التعدي عليه. Царна зе дан йиш яц, ولا منعه من الوصول إلى مقره في مكة. ТӀаккха и юхатоха, царна дуьхьал ян йиш яц, уьш кхачарна шен метте Маккахь. وبخاصة, в особенности, القلائد. وهي الإبل, уьш уьрлучу ю, التي تقلد بقلادة. Шена тӀе и цхьа тӀейоккхуш йолу ожерелье ду-кх, иштта хӀума йоккхуш хӀума ю иза, خاصة من الشجر, къаьстина иза дерево, لتعرف أنها مهداة, и йовзархьама, что и югуш ю إلى فقراء الحرم, хьарамехь долуш долу, хьарамехь болуш болу къечу нахана. ذلك, иза ду шуна, لتعلموا, шуна хаархьама, أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض, АллахӀа хаьа шу стигланашкахь, дуьнен тӀехь мел долу хӀума, وأن الله بكل شيء عليم, АллахӀ массо а хӀума хууш ву, шуна хаархьама. أي جعل هذه الحرمة للكعبة المشرفة والبيت الحرام والأشهر الحرم. АллахӀа хӀара хьурмат дина, хӀара святость дина КаӀбана, тӀаккха Маккана, беттанашна, لتوقنوا, шуна хаархьама билггала, أن الله, АллахӀ вуй, هو المشرع للأحكام, ахькамаш юкъадохуш верг АллахӀ вуй, لا يشرع إلا ما فيه مصلحة للعباد, цо деш доций узаконивать шена чохь пайда болуш долу хӀума бен лайшна, لأنه سبحانه, хӀунда аьлча, قد أحاط بكل شيء علما, массо а хӀуман Ӏилманца шен, массо а хӀума Ӏилман чулаьцна и волу дела. ХӀокху тӀехь ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.